I akka ifuk uḥric amenzu n temlilit gar la JSK akked l'USM Xancla, s ugmuḍ ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Ur d-llant ara de grandes actions, yeɛni, honnêtement, nwala, xas tdomini kra la JSK di le milieu, la défense tdufeɛ kra, meɛna ulac quelque chose de consistant di l'attaque, ulac, ula pas d'action akkagi, isi ad tḍemɛeḍ ad d-awin iswi, isi ara rebḥen. Donc, tfuk ulac ar ulac, d aḥric amenzu, tura aḥric wis sin qqaren-ak d aḥric n usleɣmay, c'est-à-dire l'entraîneur, dinna ara d-kecmen les entraîneurs, ad d-seknen lɛilm-nsen. Est-ce que Ɛemrani ad yexdem kra bac ad yewxem, ad iqabel taswiɛt bac ad terbeḥ la JSK timlilit-ines tamezwarut dagi deg unnar umenzu n novembre, snat temliliyin timezwura n useggas-akini, dakini, donc texṣer-itent malheureusement. Teẓram anti timlilit n contre CSC, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, u texṣer timlilit iɛeddan gar-as akked Sṭif, tlata yiswiyen ɣer sin. Ar tura la JSK deg unnar umenzu n novembre ur terbiḥ ara ula d yiwet temlilit. D acu, terbeḥ-d di Celɣum Lɛid, tewwi-d match nul di Lbeyyeḍ. Donc, d ayen i s-ifkan, tesɛa rebɛa tneqqiḍin, tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, tlata temliliyin n leɛḍil, tamezwarut sakin Xancla, dakini deg unnar umenzu n novembre, tis snat d tin n wass wis 7, gar-as akked Lparadu, tis tlata nettat akked Lmuludya n Wehran di Wehran. Donc, tesɛa ass s tid n wass-akini, tlata tneqqiḍin n wass-aki ma tewwi-tent, rnu-yas setta tneqqiḍin ma tewwi-tent-id, mbeɛd ad wen-id-ḥkuɣ taqsiḍt n win yettaṣḍaden lḥut. Donc, ça va faire 9 points. Ma yella 9 points tessaweḍ, tewwi-d les points-akini, la JSK ad d-tali ɣer alamma d amkan wis xemsa neɣ wis rebɛa akya. Ad tesɛu 13 tneqqiḍin, akka ad twalim dakini, ad tesɛu, ad tuɣal 13 tneqqiḍin, xas akken l'USMA ass-akini terbeḥ timlilit-ines, donc, timlilit tesɛa, ula d l'USMA tesɛa snat temliliyin n leɛḍil ar zdat, donc, Xancla diɣenni tesɛa timlilit akini, ma texṣer akini, CRB tesɛa timlilit n leɛḍil, ula d nettat tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil. Voilà, CRB ad turar di Sṭif. Est-ce que Sṭif ad turar akken turar d la JSK dakini, neɣ xaṭi? Ur neẓri ara amek Sṭif, ma yella tesɛa kan lkuraj ad turar d la JSK, akken xeddment kra n temliliyin n tmurt-nneɣ. Ladɣa tineggura-yakini, nniɣ-awen zik tthabin la JSK, imi ara d-ruḥen ad uraren dakini, s lhiba n la JSK déjà ttruẓen iqejjaren-nsen, akken qqaren akkenni, lxuf, ad sen-id-awin les buts-nni, dɣa dinna imyuraren n la JSK, u diɣenni d wid ifazen, yettazzalen, ixeddmen lmeǧhud-nsen, u yessnen diɣenni d ayfi i rebbḥen tarbaɛt n la JSK, trebbeḥ dakini. Donc, ass-akini tura aḥric amenzu yessuli, ruḥen yimyuraren ad reyḥen ciṭuḥ, ad d-uɣalen akka gar-aneɣ kra n ddqayeq, 15 ddqayeq i ttreyyiḥen normalement. S gar yimir, bien sûr, ula d nekkni ad nruḥ ad nesteɛfu ciṭuḥ, ad d-nuɣal anda ad d-nawi aḥric wis sin, ad d-nawi d acu ara d-yilin deg uḥric wis sin. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad terbeḥ. Ad wen-d-fkeɣ kan la fiche technique akkit n wass-akini, Ad twalim dakini anwi d-yekkan, anwi d les remplaçants i d-ihegga, donc, surfet-iyi ad qeɛdeɣ kan les fiches techniques akini. Voilà, surfet-iyi. Donc, non, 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 non. Aïe, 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 aïe. Voilà. Surfet-iyi dqiqa. Non, tugad ad d-tali. Bac ad d-nawi même ɣef, surfet-iyi dqiqa. Ad qeɛdeɣ bac ad d-twalim akkit tous les détails qui concernent la rencontre akini. Sɛiɣ la souris cwiya teɛya. L'essentiel, c'est qu'on s'informe, neɣ xaṭi? Teɛya la souris. Surfet-iyi. Voilà. Voilà. Voilà, c'est bon. C'est bon, qrib ad fakeɣ. Qrib ad fakeɣ. Donc, akka d-twalim dakini wi d-yekkan deg uḥric akka amenzu, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Craytiya, Suyad, Buḥkak, Uqasi, Ḥerrag, Bumecra, Sanugu, Watara akked Mwaki. Ma d les remplaçants i d-ihegga Ɛebdelqader Ɛemrani, d Bumeɛza, Gemrud, Ben Zayed, Ben Yusef, Ɛlili, Buxencuc, Gennina. Les arbitres d Buxalfa Nabil, Serraǧ Muḥemmed, Belarusi Amin akked Maskri Ɛebdellaṭif. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef ḥric akini amenzu ifuken ulac ar ulac gar la JSK akked l'USM Xancla, dakini deg unnar umenzu n novembre, ifuk akkagi, donc, ulac ar ulac, aḥric amenzu ifuk. Ad nruḥ ad nesteɛfu, ad d-nuɣal bac ad nkemmel aḥric wis sin, ma tebɣam ad